Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. La vidéo n tikkelt-agi, ad wen-nesɛeddi kra n temɛayin i ɣ-tceyyeɛ weltma-tneɣ isemman iman-is Eva seg Tizi Wezzu, ad sen-teslem akken ṣṣut-is yakan, d timɛayin n Leqbayel n zik-nni, deg-sent lefhama, tterbiya, lmeɛna, deg-sent ttejriba n ddunit. Ssarameɣ ad wen-ɛejbent, ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Taẓuri yelhan. Tagi d yiwet n temɛayt, tḥekku-yi-tt-id setti, ad tt-irḥem Rebbi, ɣef zik-nni, zeɛma ɣef asmi ihedder lḥiwan. Yiwen yibki d ameqqran, dayen, meḥsub teffeɣ-it ssulṭa akken neqqar, mačči netta i iḥekmen d lqayed, mceččaw netta d yiwen umecṭuḥ. Netta umbeɛd, dayen yeffeɣ-d i tejmaɛt-nni, iruḥ weḥd-s. Iruḥ ar yiwet akka n ttejra, tezga-d akka rrif n yiwen wasif akkagini, d alqayan yeɛmeq. Isett deg-s tiɛeqqayin-is, yeqqim akka, isett tiɛeqqayin-is, yettekkes-d isett. Cwiṭ akkagini, teɣli-yas yiwet ar daxel n wasif-nni, iɛǧeb-as ṣṣut-nni. Txeddem beq. Iɛǧeb-as ṣṣut-nni. Yuɣal imir mi tt-iɛǧeb ṣṣut-nni. Mi d-ikkes yiwet ad tt-yečč, tayeḍ ad tt-iger ar waman s lɛemmed. Yiwet ad tt-yečč, tayeḍ ad tt-iger ar waman. Yiwet ad tt-yečč, tayeḍ ad tt-iger ar waman. Ihi ddaw waman-nni, yella yiwen yifker d ameqqran. Annect-ilat ifekran-nni meqqranen. Netta ifker-agi-nni, mi i t-id-ittxezzir ddaw waman, iɣil s lmeɛlum-is ad tḍegger akken tiɛeqqayin. Isett-itent, yettelqaḍ-itent-id ddaw waman, isett-itent, yeǧǧa-yas i meɛyum-is ad tḍegger akken. Netta ibki-nni ur t-id-iwala ara akk. Après, ifker-nni yebɣa ad d-iffeɣ ar ɣur-s ad t-yerr d ameddakel-is. Iffeɣ-d ar ɣur-s, ini-as: "Mselxir ay aḥbib, acu txeddmeḍ dagi?" Ini-as: "Aql-i qqimeɣ." Ini-as: "Dayen, ttwasufɣeɣ-d i tejmaɛt-iw, aql-i qqimeɣ." Heddren awal yettawi-d wayeḍ, ttqeṣṣiren. Iɛedda ifker-nni, ini-as: "Awi kan ad tedduḍ, ayen ad k-ɛerḍeɣ d akessar-inna. Ar ddaw waman dihin, nekkni nesɛa tameɣra, ad teččeḍ, ad tezhuḍ, ad tesweḍ." Ini-as: "Xir ma teqqimeḍ dagi weḥd-k." Ixemmem akka ciṭuḥ ibki-nni, iɛǧeb-as lḥal. Ini-as: "Ihi ad dduɣ." Ini-as: "Iyya ɣer weɛrur-iw." Ineggez-d ibki-nni ɣer weɛrur-nni n yifker, iɣemmes yes ddaw waman. Ddaw waman, iteddu, ddu, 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 ayen din i lḥan ar ddaw waman lqay. Umbeɛd isem-is, ifker-nni ur d-inṭiq ara akk. Umbeɛd, iseqsa-t ibki-nni mi ttqarib ad awḍen dayen aṭas i d-ilḥan ddaw waman lqaɛ. Iwhem ibki-nni ur d-inṭiq ara akk, yekkaw-as uyefker-nni. Ini-as: "Ay ameddakel, d acu i k-yuɣen akka, atan tesserseḍ kan i uqerruy-ik, mi d-nebda abrid ur d-tenniḍ awal." Ini-as: "Susem kan ay ameddakel." Ini-as: "Wellah, tehlek tmeṭṭut-iw. Tehlek tmeṭṭut-iw, kkes-d ṭṭebba ur nebdid, nnan-iyi-d akk bac ad teḥlu, ad tejji tmeṭṭut-ik, ilaq ad tečč, ad s-d-tawiḍ ul n yibki. Ad tečč, bac ad teḥlu." Ibki-nni imir, am win i t-id-iwten s terṣaṣt. Ṣafi d nekk i d-iqsed. Ṣafi d nekkini, ɣef wayagi i d-iffeɣ ɣur ar waman, yerra-yi d ameddakel-is bac ad yawi ul-iw i tmeṭṭut-is. Nutni atna ddaw waman ɣemsen aṭas. Amek ara yexdem? Ini-as, ṣafi ilaq ad ixemmem tura yibki-nni, muc atan yettwačč. Cwiṭ i d-iqqimen ad awḍen s amkan. Ilaq ad d-yaf lɛefsa. Ini-as: "Ya ɛemmi ifker." Ini-as: "Acuɣer ur yi-d-tenniḍ ara akka di tazwara, am akken i nella ɣer cceṭ?" Ini-as: "Lukan i yi-d-tenniḍ akka, tili i d-wwiɣ ul-iw, nekkni mi ara nruḥ ɣer tmeɣra nettwaɛreḍ, ulawen-nneɣ ur ten-nettawi ara yid-neɣ ɣer tmeɣra. Xaṭer ur nebɣi ara akka ad xeẓren anda nniḍen, neɣ ad twilhen anda nniḍen wulawen-nneɣ, nettaǧǧa-ten deg umkan i nella. Après nettruḥ ɣer tmeɣra akkenni." Ini-as: "Amer i yi-d-tenniḍ akka, tilaq i d-wwiɣ." Ini-as: "Ma tebɣiḍ tura ad teḥlu tmeṭṭut-ik, iḥun err-iyi ar umkan-nni i yi-d-ddmeḍ, dinna ad t-id-ddmeɣ." Ini-as: "Ihi s lferḥ." Iban-d sin yifker-nni, yuɣal-d am terṣaṣt. Ddu, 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 almi d-iwala ibki-nni, iwala-d akka ciṭuḥ cceṭ-nni ddaw waman kan, ineggez-d. Ineggez-d, iṣbeḥ-d sufella n ttejra. Ini-as: "Ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ, lkerc ibeṭṭu d weḥbib. Lukan ccreɛ s leɛqel, ur tettili ara tmeɣra di lebḥer." Ini-as: "Ah, yaki-d ay axeddaɛ. Tagi wwiɣ-tt-id meḥsub s lmeɛna-s, ccɣel, llan wiyiḍ ak ṣaḥben akkagi, kkan d ameddakel ɣir ɣef lmeṣlaḥa-nsen kan. Mačči d leḥmala i yellan seg-sen, neɣ d lxir i yellan seg-sen." Tamacahut akka d tamecṭuḥt. Ɣef zik-nni, meḥsub, yella wawal d-ittawin lada. Ahat, ad t-id-tiniḍ ur d-yewwi ara, ad t-id-tiniḍ di lawan-is. Yessasay-d lefraq. Meḥsub ɣef tuṭṭfa n yimi. Ma yili uproblem d amecṭuḥ, ur d-yewwi ara ad t-tessemɣer ḥedd. Alamma yendem, yendem yerna ula i d-ixdem nndama. Ad tili trop tard. Teqqar-iyi-d setti, ad tt-yerḥem Rebbi, ɣef zik-nni tulawin n zik, irgazen n zik, ma nnan-d awal d awal. Leqder, lqima gar urgaz d tmeṭṭut. Tella tin, argaz akked tmeṭṭut-is deg uxxam. Msefqaɛen akka ciṭuḥ. Tenna-yas: "Ad iyi-tawiḍ ar uxxam n baba." Akka, normal, ur izad ara wawal deg-sen. Yeɛni, ur izad ara umeslay. Juste teččeḥ ciṭuḥ ad tt-yawi, ad yuɣal ad tt-id-yerr. Tenna-yas: "Ad iyi-tawiḍ axxam n baba?" Yenna-yas: "Ad kem-awiɣ." Yewwi-tt. Ad teqqim kra n wussan, ad d-tuɣal. Armi d asmi i iruḥ ar baba-s, iruḥ yesṭebṭeb-asen ad tt-id-yerr di luǧḥat-nni. Yekcem s axxam, yenna-yas: "Rfed ihi lqecc-im." Tɛedda tejmeɛ-d akk tawemmust-is dayen, thegga-d iman-is. Tenna-yas imir i urgaz-is, tenna-yas: "Tura ur tedduɣ ara yid-k s axxam, alamma tesgelfeḍ tlata iberdan." Argaz texdem-as di leɛqel-is. Ixemmem, ixemmem, yenna-yas: "Yerbeḥ." Yenna-yas: "Ttxil-m a lal umeqyas. Haw, tayuga yetbeɛ uterras. Haw, wi ǧǧan ugzir yeḥfa tilas. Haw." Meḥsub wi ǧǧan ugzir yeḥfa tilas, meḥsub win i d-isxeṣren awal, ixemmem-as i taggara amek ara s-yeḍru, nettat ur tefhim ara. Ṣafi yenna-yas: "Ttxil-m a lal umeqyas. Haw, tayuga yetbeɛ uterras. Haw, wi ǧǧan ugzir yeḥfa tilas. Haw." Tinna tefreḥ imi i s-yuɣ awal, tɛedda terfed-d tawemmust-is, tedda-d yid-s. Netta lwahi lmeɣreb akken. Akken d imi i d-wwḍen s axxam, yelli tawwurt n uxxam, tekcem ar uxxam. Yenna-yas: "Tura ur tettnusuḍ ara dagi deg uxxam-iw, alamma tesgelfeḍ tlata iberdan." Tinna txemmem, txemmem. Tenna-yas: "Ttxil-k a ssbeɛ bu tissas. Haw, d nekk i iɛeddan tilas. Haw, ǧǧiɣ ar d yali wass. Haw." Iǧǧa-tt tensa, azekka-nni tuɣal axxam n baba-s. Yeɛni tagi s lmeɛna-s ccɣel, llan wiyiḍ dépassin ciṭuḥ lḥudud, ur d-yewwi ara, yeɛni di tegnit-nni ur ilaq ara, ilaq ad iṭṭef yiwen imi-s, xaṭer ur tesɛa d acu i yellan, yeɛni. La teswiɛin ad d-tiniḍ awal, ad yuɣal d kečč i d ssebba, meḥsub lada ad d-tawiḍ i yiman-ik. Voilà, tagi d lmeɛna-s. Wagi d yiwen yeɛya akk, yeɛweq akk d acu ara yexdem akken ad d-yawi aɣrum-is. Ini-as: "Wellah alamma hujreɣ ɣer taddart nniḍen anda ur yi-ssinen ara." Ini-as: "Ad xedmeɣ dinna zeɛma d aderwic, meḥsub ad ttẓurun medden, ad sen-d-imel l'avenir-nsen, mustaqbel-nsen, neɣ acu i yeḍran yid-sen, neɣ acu ara yeḍru." Iruḥ yerra iman-is d aderwic deg yiwen taddart akkenni, fkan-as axxam akka d amecṭuḥ, yeqqim. Ttruḥunt-d ar ɣur-s tulawin ṭṭaqa. Truḥ ar ɣur-s yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas: "Annaɣ anɛam a ccix, i tketbeḍ, i taruḍ, nekkini argaz-iw dayen ur yi-tessupurti ara akk." Yenna-yas: "Dayen, yeqqar-iyi-d ad kem-ǧǧeɣ akka, xdem amek ara t-id-terreḍ ɣur-i, i t-id-terreḍ yeɛni lǧiha-inu." Netta zik-nni di lweqt-nni, lexlaṣ-nsen ama d adrim, ama zik-nni uma d irden. Uma d irden s imehrazen i ttqissin. Zeɛma imehrazen-nni n nnḥas imeqqranen, llan igad i ten-isɛan tura. D ameqqran akkenni, tesɛemreḍ amehraz, sin, tlata, ɛla ḥsab wakken yebɣa, ad sen-teččareḍ d irden, d lexlaṣ-is, neɣ d idrimen, neɣ d ssmid, yeɛni ayen illan, timẓin akk zik. Mbeɛd tenna-yas: "Atan ad k-fkeɣ sin imehrazen n yirden, ad ten-tawiḍ." Tenna-yas: "Ma qḍu-yi-d ccɣel-agi-nni," tenna-yas, "ad k-d-ttakeɣ kan." Yekteb-as-d lḥerz, yekteb-as-d tawerqet, ur teɛlim d acu i yellan deg-s. Yeffeɣ, yenna-yas: "Ama tewwḍeḍ s axxam, ad tt-teɣreḍ." Tinna tefka-yas-d imehrazen-nni, truḥ. Armi tewweḍ s axxam, twala tawerqet-nni, yekteb-as-d daxel: "Tiri-nni d amaruɣ, amaruɣ ihenwiḍen." Ihenwiḍen meḥsub ayen ur nelli. Ulac, yekteb kan. "Tiri-nni d amaruɣ, amaruɣ ihenwiḍen. Sin imehrazen ad ten-awiɣ, abrid-iw icerriḍen. Ma iḥemmel-ikem ur iyi-terziḍ, ma ikerh-ikem akken nniḍen."